i rang rabe zene talent ze de lei. Sam gene mâ kat example nangnui zu neu lei. Heleume ram ne rapa ka'nchâ da ga anai ki kere ge nang gu, nang ne pe bam teleu zun lube ga hera pa bang pecheu teiwang lu nang ling ai u de lei. Kane ling ai ze puakpat leu gu mei puakpat mak, puakpat leu gu mei puakpat mak, puakpat mak ze bam di tau na nang daikau ning gu lau. Mak kai du pe kiak gume, mak kai ne pe kie hiakbe lu ze ling aibe ze puakpat mak, puakpat mak kum tau na nang daikau ning gu lau. Zene nang chipau chang na daikau gu plan tew dai lau. Nang kaibe gu purpose ga bam sing lei. Peize aipau gume ni, aia artificial da, kane nang ne kaningbe za, a gume hera pa ling ai bei ze, pei puakpat himchang ra, puakpat de zene pe pa, ge ramme, ha ramme, nzai ramme, pelui sangbe pat ze pe a ki zie su, pelui iu lei be, plan tew aibe kau lei. Kane, puakpat mak tau na daikau tew ra lau. Heze, anui study tew ni ke lei. Kenu rasam kiabe peu zu tew reu da, zai chuna i Bible kia nsam u, anai kia nga raki pua kan, Bible raki tatbe luage Bible pua kan ribe ziegene, haina, haimena Bible pua kam ta lak lei. Matthew chapter 25 gu 14 gene 30 kechangbe anui study tew ra de lei. Mathai ne raube 25 gu 14 gene 30 kechangbe kia rabe lei. Namai anui study tew rabe lei. Mi sharing da, Bible pi ra, heuge haimena kakperiu riu bambe ziegene, kane namai meramme nchui kesa nchui ane technology advance zibe ziegene, Bible bam kia rangbe leu lei a, mobile gene nrepe ro di ga mobile a pe kabe mak lei. Kane anui a Bible pua kam bambe ziegene, a sui de lei, ze rang lei. Anui news ke ngking ai zene, nda keraibe gu radio gu news kane, paper kakpatbe chi ka ta lei, keriau, keriau ze paper kedat ku da, hebe chi lei. Chigum ze namai anui lei ze, nang Bible kuak la de lei be, seu lube ziegene a sui de lei, rang lei. Matthew 5:14 to 30. 14 ge, sampei zene, ta kangguame hangchum gu sam da, aiane sam da, zane apau gu Bible bam aize rangbe zane, hera tâtewbe ge tewpung tewsa ra, zaine hera mâ suage wangbe mai dezaine, anui wangpeu ne nang chu de kau rang gu lau, achu de kau rang gu lau, kacheube lei. Kane i a namai ne aize rang a nei lau, di tau na, i abbreviation ngai de lei, kane NSBB, NSSB, nda nai exam kai de lei. Exam kaime dui ze de kau hang ziegene exam kai la leu mi chi mak ke lei, kane, hangsame ze nervous, he, YouTube a makbe Hornbill TV mbau ne interview tew ai ge hangsame nervous ne nervous. Nang exam kaibe ngkau gu exam kai a tat lau, heuge NSS kai lu chipau chang lei chi ta lei. Heuge, heune, masam ga lei, sau ne Nagaland gu Chief Minister lau be ge, ya nervous ne, ya cha si ta de lei, hangsame heu lei. Heuna, ABC ge letter de kie la lau be, tei ngkai mengeu me, ngkai medai me chi ta de lei, achu kap ta lau be lung hereu lei. Heube, chipau ze ngau ai, zane namai Nagaland gu problem pie ge, namai problem Nagaland ge dilangbe ze, makai ne Nagaland gu ge, ngkeu langbe ze unemployment problem de lei. Naka anui Nagaland ne face tew bambe ze. Zane unemployment gu problem de lei. Heuge, heudi tau na de kau gu chiam tew de ra lau. Heube i arunne study tew ze bambe, makai ne de kau tew ra lau. Heube ge kaningbe ziegene, namai i ne rang a neibe za, nang gu talent tew pung ai lau. Acheu mbia pi, secular mbia pi, kecheîne ge, kedei perei mbia pi, tabi u lei. 11. Chize â mige tebei tewtat ra ge pe guâ ka'ngguame je kû lu, pe heurâ rei ra penui je pei gai gum lei. 15. Hangkatpeu dage talent mengeu, zai hangkatpeu dage kena, zai kedapeu dage kat ze penui teichî duiduibe riâ ge pei gai de lei. Dadege pa â tat ti de lei. 16. Zai talent mengeu ngaupeu ze lukat ne tat ti ze chipau ramme zene heli hedat ze talent mengeu tewpung pat sua lu de lei. 17. Chipau luigum ze talent kena lupeu ze du talent kena tewpung pat sua lu de lei. Okay, chige sau ai lei. Namai anui kedeiperei kebambe ta anui telung tak pie zene, namai anui dege talent kecham kecham la lei. I ne observe tewbe ge, i tewchibe hangkatpeu tewchi ma, hangkatpeu tewchibe hangkatpeu tewchi ma, kecham kecham la lei. Zene, aige, anai kianga, kedeume du rangsu ke lei, anai kianga anui lungki ge bambe ge rang ai zene, hangkatpeu ne, ui, henui tewbe rangbe ge heu. Pechu a lungkeu kap gene guitar bung pau lu kung e, kung e lungkeu lei. Hegumbe, namai mi du guitar bung pau lu a lungkeu sa mak ke lei. Kane, pa lei ze pa tewchibe rang ai de lei. Chigum ze namai anui kedeiperei ge, namai anui hemeipum ge pie zene, zene anui church lungki ge pie gai zene. Pe gu, pe gu tewchibe bam lei, kecham cham lei. Hangsa mâ mâ kedibe tewchi lu bui. Zene samne namai, exam tewme pelane target kane DC tew hangge tew kam lu bam ta lak lei. Kane DC tew kam sa mak lei. Samne DC nia di e, pe kang a mata tew kau ga di ne degum tak tew lau. Zene namai anui heki apau building lei pie ge ni lau ni. Singpeu nia, kai di ne, dekau ne guzel gu dai a, guzel ga ki de lu mei, mâ kai ne, aize lai ga bam lu du mei, mak lei. Lai du nang, apau singpeu du nang, zene ai nggit du nang, hegei du nang, lai du nang, kannangbe nia, almirah du nang. Katu tu rabe ga, nang kam, lu ra nang kam, tei ra nang kam. Samne ai heki tewbe ting ga lei, hangsa ma a la gei pi gia chi kau bam mu da, hangsa me, kilung keniak chi kau bam mu da, heki tâtewbe ge lei ze. Chigumbe, pe gu, pe gu, pe gu, pe gu talent, kecham, cham, cham ze pei lei. Zene, aige pi gene anui piebe ting ga lei ze. Pa ne tewchi duiduibe ria, hekau lei. Pa ne tewchi duiduibe ria, hangkatpeu zu mengeu, hangkatpeu zu kena, hangkatpeu zu kat. Ze nzie de lei. Chize pe gu capacity ge pei kau lei. Chi pa ne pei gaibe za, tei lu ze tewpung ra, kacheube kau lei. Zene, ndanai peichiappeu ki ge, i time pass gum ze pe ta ge, deu ndam ze peichiap de lei, chiap ze i neube luage, i ne pechu kaneu de lei. Dukandarpeu dukan ne kuabe peu sua, nang gu income a kiu lei, hepi ge. Pelama dukan kuapeu a interest runne pa tew sung, pe pui sing ba Dimapur ne lu lu a wang e. Chi pe pui ze katua de ne interest kecheîna ne zu kau lei. Kane nang gu a, mpeichiabe ki tew ra hangge, looking glass, kati bam zene chang de lau be. Ya, a name ram du chang ne nangnui mâ ge mâ ge. Tew ra hang ga di da na, mi pei le chiap ti lau, ya rang bam de lei. Hele ni. Hege dau de lei. Nda, mpaî mpeu bambe azang du, neu e be luage, nang de kie kie kamai lau. Hege, ngau kie mai bam, ngau ncham mai bam. Cheu lei. Hele le kie langbe ge ndaigume ngau laube. A chang nang sang chum lei ngau le mâ dau a, du. Aga pa, mbeu di lei ga da, tingchie pu daibe lei ga da, zene tingdia daibe lei ga da, kilung gene hegei ri lu pa tei lu kamai la lei ni. Heleu lei a, anui hezieme hang ning a di tau na ne. Mi pei chiabe nung kau ta tei lei. I le tewchi di me. I le kau tewchi la ka la. Heu lei. Kane Hera ne chize pelane, peda peda ge pei gebe ze gume lamui de lei. Pang kamei keu ke. Kereu te sai, kane talent kat lube peu a, tat ze kedei kui su lu, pe wangpeu gu rangkâng ze bai gai ndi de lei. Kereu kui, bechâng peting, okay, aige lu ke sawa rei lei. Kereu te sat ke rangbe ze, kane talent kat ngaube peu a ne, pau talent kat na nung a, Liakau gu Bible ge rau ba, chang mengeu, chang na, chang kat, hero lei. Kane aiga anui kang kat, mengeu, kena, kat, heu lei. Heze kat lube peu za, ya mâ hang du ga lei. Heze lei. Heze pa ne pechu perunne ning chei lu ze, pe wangpeu gu kang kat ne bam ba tew ngga rei hing ze kedei ge mbai gai di lei. Acheu lei. Heze anui lu lu gane, i a kau hang la, heze mi runne mi zu chat ze, mi runne mi zu ning la leu lei. Pechâng keu ke. Bechâng peting tiesang dege, tâ ka'ngguapeu wangpeu ze wang lu, penui je ngua lu rangkâng riam de lei. Ngkai. Talent mengeu lupeu wang lu, talent mengeu teisua lu, heguang gau, nang ne talent mengeu achu nang peibeibe ze pie le lau ni, talent mengeu tewpungpat kaisua lu, kaisua la de lei, ze kacheu de lei. 21. Pe wangpeu ne pechu, ka'ngguabe keyibe kau zai lungsangtewbe kau gau, mâ tewchi de lei, mâ kecheîne peireige nang â lungsangtew de lei, misongga peireige ning suitew ra I ningchu sum gai gu lei, ning wangpeu suigut ge gu te zu lau, gu chu lau, acheu bei de lei. 22. Zai talent kena lupeu du wang lu, heguang gau, nang ne talent kena achu peibeibe zene pie le lau ni, talent kena tewpungpat kaisua la de lei, kacheu de lei. 23. Pe wangpeu ne pechu, ka'ngguabe keyibe kau gau, zai lungsangtewbe kau gau, mâ tewchi de lei. Mâ kecheîne peireige nang â lungsangtew de lei, misongga peireige ning suitew ra I ne ningchu sum gai gu lei, ning wangpeu suigut ge gu te zu lau, acheu bei de lei. 24. Zai talent kat lupeu du wang lu, heguang gau, nang â ziemmena pelaisiabe kau lei be I ne chi lei, ling gai makbe gene nang â gat, zai kelap'nchi makbe gene nang â lu ka'ndui lei. 25. Chiziegene I hing dege, I tat ze kedei ge ning gu talent ze bai gai ’ndi de lei. Aigene ning gu la de lei, lu le lau, kacheu de lei. 26. Kane pe wangpeu ne pechu kangche, nang ka'ngguapeu helungriaksiabe kau, zai kahangabe kau gau, ling gai makbe gene I gat zai kelap'nchi makbe gene I lu ka'ndui lei be nang chi semei? Acheu zai â a gu rangkâng ze heli kahedatme dage nang pei ra I sing lei, dezai I wangbe mai ge a gu lingtitbe benai peching I ngau le ra hangge zeu. Chipau gene ’ntak kai da. Aige anui ngau de lei, talent mengeu, kena, kat pei gaibe ze. Azangme ze tewpung gai ra hangge malikpeu ne pechu pei gaibe de lei. Ze mengeu daube peu ze, mengeu tewpung supat kai lu ze, pe gu kena riam herua ge kereu pe wangpeu dage teiwang de lei. Dadege pe wangpeu ze pe sui kesang de lei. Aya, nang pa mâ tewchi le nui, nang anui ma, anui gu ga tewchi de lei lei. Kane, liaku ge lei tewchi lei da, kane English gane, ma lei anui gu a na, anui gu zie kuâ ge raube gane mi lung chang ma lei, kane English gane, well done, tew mi de lei. Heu ku lei. Tewchi de lei, nang a hua, pe wangpeu gu suigut ge gut te zu lau, chu lei. Chigum ze kena tei lube peu lei ze. Wang gau nang ne achu kena pei da, I kena tewpungpat sua lu de lei. Aigene tei le lau. Pei gai de lei. Luage chizangpeu du lei pe sui sang de lei, nang a tewchi sang de lei. I nang hang a mengeu pei ma, kane kena runne pei lei. Kane kena runne peibe ge du, nang a kena tew sua pe lube ziegene, mâ tewchi de lei. A wang, pe wangpeu gu, a gu suigut yibe ge nang a gut te zu lau. Nang chu kecheîne pei da kane nang â ne tewpung aibe ziegene, ’nnum tew dibe ziemmena changbe gum ze, nang chu a mâ kedibe tew ra hangge pei gai gu lei, kacheu lei. Zai, chipau gum ze, pa kechumbe peu lei ze wang de lei, pa ne pechu pe wangpeu ne aizangbe du rang aibe gum ze, hegui chai ze wang ta lak lei, pelama ne pe wangpeu gu kat ne bambe ze rei mi na ne rei lu ze pa teiwangbe ziegene. Kane, azangpeu du â ne pe wangpeu ne pe sui yi mak ke lei. Pe samsa ze lei ze sia de lei. Nang â ling ai makbe gene gat, zai kelamchi makbe gene lube kau ze. Chipau ziegene I â hing ze kedei kui su lu ze ’mbai tuan lei, acheu lei. Tingwang ne namai anui ziemmena du pei gaibe ze, pa gu capacity kecham kecham lei. Samne anui heraki kenu ka building du rang da, kane ne ka ziemmena du rang ne ke lei. Samne ai, anui gu raki ge, pastor nia ne lau, chau ne heleu tew a lau, chau ne leisi rau a lau. He, makaine secretary nia di ne, sau ne rasam sa lau. He, makaine heleu tewbe ku nia, sau ne rasam sa. Kane Hera ne kannangbe kecham kecham pei ku lei. Keraibe Korinth 12 gu 15 ge, zai chipau ngkang ge ngkeu zai ne, Bible ge, chia ne, heraki gu gift lam ge rang ku lei. Kane lu chu chige rangkeube ge lei ze. Apau nang mik zene, nang kun du ki dau la. Zai nang kun ne lei ze nang pi du ki lei ki dau la. Nang pei ne nang pi du lei ki dau la lei. Aipau pelane bambe zene perfect body lei. Hebane heraki ge napoine lei nang, zene secretary lei nang, zene pastor lei nang. Chipau pelane nsangbe du zene perfect church. Zene anui pum ge lei ze, ai, nang batun kat tap kani la, chi nsang ta lei. Hangkatpeu rasam, pe batutpeu rasam anui seu de me he. Pe batutbe peu ze, pa pe batutbe ge, pe bangpeu zene gum rang lei, heguang lei, heguang kane pe batut kau, hege, mâ i rabe bambe ziene de lei, hebe ge pa pe ra ta kau. Mâ batutbe ze de gum tak tew mâ i rabe bam ra la pe ra ta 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 ne ge, pa ne ke nam ro tatbe ge, zina kesiame, hera tew ra hangge pechu nimwang dege, pechu pi pi dege, pe batun tew la lei lei lei. Azang a pe batun tew kau lei, pe batun tewbe kau a, hera tew dau la lei, cheube ze he. Chipau rasam nui seume. Chigum ze, anui dage, mipi miba pelane nsang ze bambeibe ziegene, nang ziemmena hangkat lei. Namai ane, term ze keli lei, pe pî pe ba chu kanime du ze, ndane chu kanime, tew de leine, nekane, differently able person, he lei. Nai nting a keli de lei, differently able person, de lei. Chipau kau du kateleume dui du ze he. Ze namai anui dage, anui pî ba pelane nsang ze bambe ziegene, namai anui church lei ze nsang lei. Samne aige, apau, mixer ne bam lau, speaker ga de gum tak tew operate tew dau lau. He. Anui gu church ge pelane chipau ze kannang kau de lei. Chigum ze namai aige anui rakiangname ge lei ze, pie zene, i ne chibe, hangsame helangchibe kau la lei. Kane helangchibe kau, makaine, mi peitam chiapchibe kau. Samne, mi peitam chiapbe kau ga de gum tak tew anui lung a lau. Samne i lei peitam chiapbe kau ga, tu na tamme te lu nung nung a, aia zang tam nung ngau sia sia pa gu de me. Makaine, samne, heleu tew chi chibe kau nia lu helangchi kau ga ne, sangme wang ne sau ne helang a. Makaine, sau tak tew mak kau la lau, anui lei tak tew lei, haimena anui nang lei. Kane anui ne kaningbe za, hangkatpeu ne DC tewbe ge DC tew mak kai na, anui gu target ze chamchei di kau lei. Samne namai president MLA tewbe peu, pa lei hera ne pa hangge capacity peibe lei. Mina ne sia lei, sia lei bam lu lei pe dage politic tew hangge ziemmena ne pe dage, hera ne pe dage, ziemmena du teleu ra hangge pei gai bei ze. Sia lei bam lu lei ze, heu, sa bam de lei, tat ze bam de lei. Chize de kau ziegene, pe dage hera ne peibe kat bam ku lei. Chigum ze namai anui zu lei ze, hera ne anui zu peibe kat lamui lei. Chize anui tewpung tew sa ra lei. Career guidance gu ngking ze bambe ziegene, namai i a lungneube bam ze rang ai kau lei. Namai anui rakiangname ga lei ze, heleu tewchibe kau la, zene, kecham chambe tewchibe gu, mi gu, mi gu, mi gu talent kecham chambe lamui lei. Kane career guidance gu a ngking keu, ngking keu bambe ge, ziemmena kedei pereige student gu life tu rang kau de nui. Student gu life ge, ziemmena pe pau ra ga langbe kau za, talent with interest pakbe kau ze pe pau ra ga de lei, lei. Kane hangsame pe gu talent cham, interest cham, chipau kau ne mâ tâtew ge tew hung lei. Kane ziemmena, mina gu ringting life ge, makaine student gu life ge, ziemmena pe gu talent nai interest pak kansambe kau ze pe pau ra ga tube kau lei. Chizangpeu a success tew gu de lei, acheu lei. Chigum ze namai anui hera ne anui zu pei gai ze bambe za, chipau zene mi telung tew lung ku ra bam de lei. Samne, i henabe luage apeu ne i ne heleu tew neibe ge chu rang lei. Heleu tewbe ne nang dakau rangkâng hi a, dakau ne nang tew a lau, dakau ne sak a lau. I college ge wang de du same thing, anui gu lecturer hangkatpui lei ze. Nang heleu, azangpeu heleu tewchibe ne azang ramme lungli kam da nang seu mei, acheu lei. Kane mak lei, pie ne. I ne ngu singbe, chi singbe, niam ge, hangkatpeu ki ge, MA keu lube peu nai, matric pass tew mei tew makbe peu telung. Matric pass tewbe peu na azangpeu a, cheze sui leisi kethei a lang ai bei, school keu a lang ai bei, lus du pa, leisi ki pa hang sia lei, mâdau ga tai mak mai lei kam kam. Heleu lei a nra lei bam leu lei a, guitar a ntha ting mui thiu. Lu ze, pa BA MA graduate tew lu mak lu du, Delhi a gu lu, music tew tew lu, pa chige 50, rangkâng hi hi lu pelung neu a nemai a, Dubai ge tat lu ze, saraga rangkâng kam mai lu ze, daubui tona, wang dai tona ze lu kie gumbe ge, music school le kahang kedei lu ra hangge, meramme plan tew la lei. Kane, whereas, graduate tew lube peu same family gene, graduate tew lube peu same family gene, pa de ku tew dai lau pe nâu, ku ang a lu, pe pui ne pe peu tai ge, heu ba la lei. Chine i ne rang aibe ze, namai, hangsame du i ne ta hedaube ting ge gum ze rang ai lei. BA MA hang rune haimena ngei lei. Kane i ne penui ze rang lei. Ya, anui gu raki ge lei soma print tong lei pie soma pie ne la, BA MA tu thim la lei. BA MA ne ku ta tew a lau. I ne heu lei. Kane i ne kaningbe za, mâ lei, BA MA runa tew dau la lei. Nang gu talent, nang dage pei gaibe ze, tei ze tat ta tew mak lei ze na. Zene chipau nsi ge tew mak lei ze na. Mâ du pe gie ga lei. Chipau, anui gu certificate zene de kau ta tew a lau. Chizene i ne, aige Bible ge rang aibe gum ze. Ziemmena pe gu capacity kecham cham lei. Ze, heleu tewchime lei la, helangchime lei la, mak kane kecham chamme mi pei chapchibe lei la. Sam gene i ne sochipeu du rehi, mâ rang rang lei. Ya, pichau ruichibe lei gie sang lei, hebi ge sochipeu pichau ya rui a ngau ma lai lei. Pichau ruichibe lei, me gi pakme langbe luang a lu, kelang ria bam tana chang de me de kau tew da la. Hesui, heleu lei anui ziemme hang tew za chi a, mâ ta ze anui ning a la lei. Kane, chize lung lube peibe kau de lei, pa tew lube de lei. Zene, na kage i ne, na tube ge a gu ringting ge i ne piebe luage. O, i a ringting ge mâ tew tew du government service tew du lak lei, heuna de gum tak tew lung a mei, hebe i a runne study tew ze, tew ze, tew ze, ze ning aibe luage. A runne achu pheu gu lei, nang chau lau, nang kau ta tew chi kau lau, a runne pheu lei. I ne a kangpeu du rang lei, nang dage bambe tew lau a, hebi ge, a dage mâ du ga, ya rangkâng du ga. Mâ lei, nang dage bambe hebe za, nang gu ta lei, Hera ne nang chu de kau pei mi, chipau ze tei lu, tew lau, acheu ku lei. Chiziegene, i ne ka a gu plan tew ze bam ze. A runne chu pheu lei, achu mi du kethei mak lei, mistri tew hangge, he, singta tew hangge, kethei mak lei, kane tew ge tew tat lei, mak kane line i dei lei, kane mi du achu kethei mak. Samne anai kanga ro ge lei ze, mi pei tam chapchibe peu, nang chu training pei pei ma, pei ma. Ne anai kanga ra kiangna ro ge guitar tewchibe pui, guitar tewchibe peu, heleu tewchibe pui, heleu tewchibe peu, nang chu training pei mei pei ma, pei sua ma. Heleu le ze tew ze tew ge tewchi di gu. Chipau ne i ne rangbe za nang gu talent ze tewpung ai lau. Tewpung ai lau. Tewpung ai lau. Samne kenu rang rai nung a, graduate tew makbe peu ne foreign country ge tat lu ze heleu kethei ze, saraga tew le Qatar ge bam ku lei, Dubai ge bam ku lei. Heze ne ka pe hang rangkâng kam mai lu, pe ki hangge he enjoy tew la lei, pe ki napui du foreign ku tat ne ku tat, heze lang lei. Lele anui dage ne ka kenabe ge wang a i, Bible pie ze a gum ze mâ lak lei, heze, kenu ram ze kedei peirei telung hangge i rang nei da dega. Heze anui dage wang a anui dage pie zene. Degum tak tew nui lung ra zene. Hera ne nang dage de kau pei meibe ze, nang runne nang chu pheu gu lu ze, chipau line ge tat ze lau. Hezene, anui gu principal ne rang aibe ze. Ziemmena pe gu talent ge lung makbe kau a, pe gu talent ge tew makbe kau a, pe runne chu pechu punishment pei de lei. Pe runne pechu punishment pei lei. Pa tew ai ge, tew bu bu, he, tewchi la, kethau mau sese, kethau thak thak, mâ ge tew. Kane, pe gu talent ne tewbe kau a. Pa lei tew lu, pa lei enjoy lu, zene chipau ne tew lu ze, pe suiyi ze lung gu de lei, acheu lei. Chine, Hera ne anui du pei gaibe ze, anui a, kenu ge, pakenabe Timothy, 2 gu 21 ke rangbe ze he. Hekilung ge tat gu dezaine. Kesa hegam ne tew lu bui, kesa sing ne tew lu bui, kesa kechak gold ne tew lu bui. Kane, chipau ramme ze, nang heching a nsia lei, hegei nia ne tew lei, chi du tew sua mak lei. Mak kane, aia gold, apau gold nia ne tew, chi du heu sua mak lei ze. Kane, pa teibe pa nchui chui ze cham diu lei, acheu ku lei. Gold ti ze na kedi kedime wangbe mai ge teipeu da. Zene kilung ge helang ra nai nsang tei ra ge, pine anai kilung ge gu kene. Chaku poine kecheibe lei nang. Zene spoon kecheibe lei nang. Spoon dibe nia ne. Dakone mimi ram tew a heu. Spoon diba mimi ram tew lak zu. Mimui ge pang e pang gu lak zu. Chizene Timothy, pakenabe Timothy kena gu ngkai ge, ngkai ke kerangbe ze. Pela leine purpose bam kam lei. Nang dage, a dage, Hera ne pei gaibe ze. Kecham kecham, kane chipau ze anui tewpung gai ra. Kane aige, naka problem gu ku de lei ni. Problem gu ku de lei. YouTuber hangkatpeu ne rangbe ze. Anui mâ chime pat lau, pat lau, mâ tewchi kau pat lau, pat lau. Pat de lei. Raitube, irobe, ziemme ruage heleu tew railang, lapsang tew railang, tew mi lang, i lang, haimena ne nchâ ai de lei bam. Kane, pakenabe tew mak ke heu ze. Pe gu mistake mei, Hera ne siang kai mei, mak kaine, pe kangme ne ngau ai lak ke tew kansia mei, heu ze ga lei. Namai pakenabe ge pat dai lei, Daniel. Tewchi sang lei, ngui sang lei, haimena ne mi ba pei prum de lei. Zene chipau ruage du, napoine. A chipai tew tewpui ze heu. Manipur gu travel gu film industry gu mabe ge selection tew hangbe ge. Acting tew chi langbe, napoine, pechu award pei lei. Heu ze, i kesang lei, tewmi sang lei, a ziemme ruage first, misui lei, kane. Ga lei lei ni. Penui a, anui heziemmena ne second pat dai u da la, second edition pat dai u da lei bam de lei. Pa kane second part pa ku de lei kua lei. Kane ngka pat dai du la ke lei ni. Hege azang ne neube ze. Pe gu mistake mei, pe puipeu gu mistake mei, Hera ne siang ai mei, de kau tew lau. Chize, irobe du pe gu talent mi kau de lei. Zene Daniel le pe gu talent mi kau de lei. Kane, tewtui makbe ze de kau lau. Kesam ne aige Peren town ge anui dege piu aibe luage. Pa dage tewchi kau. Hangsame anui ne ngaube ge, hangkatpeu mistri bei zene tewchi, lai bei ne tewchi. Kane tewchi lei, kane mâ du tew mak ge. Mâ du tew mak ze pe puibe peu gu income gene, pe puipeu tei ge kegei lu, mâ du tew sa mak ge lung la lei. Hedi tau na, aige talent kat lu pe peu ne nsam de lei ni. Sam ne, mâ yibe tew nei di tau na, seina risk bi ra, nga lei nga mak ka. Namai anui gu life ge piebe luage, kekieme ne rangbe ze. Anui kangngabe, ndanai mipui hangkat ne rang da, ze foreign, America ge tat tibe pui du rang da, zene hangkat pui ne rangbe ze. Nagaland gu big problem, Nagaland ge big problem, mâ ta gabe de lei. Dakau ziene ga lau, hege pa ne ngkeube ge, number one ge kangngabe ziegene. Zene i ne kaisi debe leisi kat kabe ge kadaube ge, mami lei pie nteu di thelak lei. Nang kunta nai kat ge kunta de kie mami pie di lau, ze lei. How many hours? Minute kerune mei, kunta kat mei. Ne kat ge kunta kat, kunta kat tena hapta kat ge kunta sena tese ka tat tiu de lei ni. Mâ yibe tew rabe ge. Nzinai, ndanai anui, ndamai ta renung a. Nda i areipeu ne rangbe ngai mak bam lei. Pa ne ke hangkat pui du mâ tew ra hangge lang ai lu tingsuasun kube ge. Pe peu ne, na kachube hi ma lei, be ziene pera ta da ra ki ge hang lu hang. Ndi ze. Zi mâ kelak siau ri. Hegau zang ne rang ze. Pa de kau de kau lau, chipau sa ze ge sa ndu hangge. India gu Prime Minister a, nai ke ke kunta medai medai runne bam lei da. Kane nai kum pe dai ge, namai gu Modi za, kunta kechum runne ze lei dai rei lei ni. Kane anui runne riamai ne, anui kunta de kie ze, kunta de kie mami pie. Mami pie ba, sam gene, henapoine gene, chingbibe hei, youth gu life ka. Mami pie ma ba kau, mâ tau du ga lei. Eu lei, nda tinggumme sui, TV bung mâ lang ga lu pedung kau ntong gua ring a mak lei. Ne lu zu, anai ba dei ge bambe ze, pe pak poi poine ze. Mâ dau du chi ai sen lak lei. Zene namai ra ki ge anui tu de lei. Tube ze, mission gu training keu lu hang dai ge pastor peu ne pe lung hereu lei. Ai, anui gu mission gu, Mission secretary ne pe lung hereube rang ai lei. Namai anui dage, mission ze anui wi tewkeu de lei, na kalui change cheu mak lei na, siabi, siabi, siabi anui ran ga kesang gu de lei. Chize keli ke lei. Ze keli abe ze gum tak tew lau, pa rang hangge, problem hangge, mobile lei. Hege i ne atai ge nane. Samne akangme atai ge, chai ge ntau la leu na, zing di lei na, pie dane mobile i ta kachi ka la lei, hebe lei. Hege, hangkatpeu ze, mobile ne sia lei, he lei. Hege secretary peu ne rang da lei. Mobile la sia ma, mobile ge ibe pelane lamui. Mobile la pelane lamui lei hege. Mobile la pelane bam leu lei, game ma kai ma ne i a lei he kau. Azang ne rang dai kau. Mobile la, hena ma leine kai ne masam ga lei ne game ma kai ma lei i a lei kau. Hege, hangkatpeu ne rang daibe ze. TV, pa TV ting ge rang daga, ma television kilung ge mâ lang kaibe du rang daga. Remote control ze, nang ne tei mei TV ne nang chu tei lau, acheu dai rei lei ni. He, TV remote ze nang ne tei mei TV ne nang chu tei lau. Samne nang mâ tâtew a bam bam leu lei a, TV program ibe la re, nta. Nang a ui lame tew a hangge, mai tew kam mei tew kam mak mei nglung hereu la lene, TV ge nta. Tewchang mei tewchang la. Sa, i pam phau sing a su la kanoi, helu du problem ramme rang kanoi. Chize, kenu ge i rangbe du da, zai chuna ge rangbe du da, anui time da, zene anui runne mi zu teichi makbe da, chipau ramme ze anui dage, anui gu problem ramme rangkeu lei. Heuze, tâtew rabe nchui ge tew ma, tew mak ra rabe ge tew, tew mak ra rabe ge tat. Hele. Natube ge ning keu de re ke. Verse de kene kia sau di mi chi ta da. Daizeu gene sau si. Okay. 28 ge. Chidaze chi talent pe dage lu lu talent 10 teipeu dage pei gai be lau. 29. Mimi ge pe dage keneibe ka'nchâbe bambe kau za pei gai su bu lei, dezai pe dage misongga bam ra hangge ze. Kane, mi ge kegabe kau za pe dage bambe ze du lutat tu lei. 30. Zai ka'ngguapeu ’nta kau za hela kemuibe ge tâpat kai be lau. Chige ziemmena hap ze hegeu kegit ze bam gu lei ze acheu bei de lei. Ze Bible ge gum ze rang lei. Tingwang lei ze anui namai ziemmena du anui du ge kaibe ze nang ta kû kau bam di tau nane. Pa lei ze pelung mak lei, pa lei pe ra ta lei. Chigum ze namai anui, i kenu ge first ge hera pa du rang lei. Nang ki ge nang hera pa ling aibe za pei phuakpat lau. Phuakpat lau ze pe bang pat ze, pe neibe pat ze, pe pa pa lau kai ku lei. Kane pa mak tau na de ku tâtew ra lau. Chi lei ni. Kane anui ne kaningbe za, sam gene apau hera pa nung a helu wi lei. Kane kilung gene tei ’ndabe dage, i wi kedeume ta mak ge kilung gene rangbe dage. Hera pa nung a helu wi lei, kane hera pa lei ge, kecheîne leu lei important, pengeu bam sang gu lei. Samne anai ki, samne kedi ketieme ki, heki tew zunne lu, mâdau ge hera pa kai makbe ki la mei, hera pa lei tei lei. Chine, nang chei lei, ning su lau. Nang chei mak lei, chei lei su du, pa ’nchui ke kapat ku lei. Kane, pat zene degum tak tew lung ra lau. Zene de kau tâtewbe anui problem face tew ze bam lau. Dibe za. Anui ne, anui zu reichi makbe tewbe sakbe gene mei, makaine time teichi makbe gene mei, makaine kangngabe gene mei, acheu ze bam de lei. Kane anui nga ze, nang gu talent ze nang tewpungpat kai mak bam di tau nane. Nang chu lei ze, azang a ’nta kû kume, aitu de lei ni. Kane nang dage pei gaibe ze nang tewpung gai lau. Sam gene care guardian gu ge rangbe zene ’nsame ne. Lei tewchi chi anui, travel meramme heleu tewchi makbe kau ga, tewchi kam, guitar li pau chi makbe kau ga, pau chi kam. Football le ’ntha chi makbe kau ga, ’ntha chi kam. Kane district level, state level hang a kau ga lei lei. ’Ngkeu langbe anui gu area ge tew ta di, zene ’ngkeu langbe heraki ge heleu tew ta di. Kane azang ne rangbe za, tat lau, helame lei tew tat lau, zene training lei lu sie bam zene lei tew lau, nang ne nang runne nang chu chi lau. A kangpeu guitar training tew la da i lei tew lei, no. Sam gene, i ne a sui tew makbe ting ge chibe, anui gu pastor lei a, kelo ge service tew bam sia ke lei. Kane pe gu talent mak pe gu lei, chi sa lu, da business tew tat lu ze na ka gum ge lung ze bam lei. Chigum ze hangsame lei ze, pechu, suike ge BA, MA ketheibi, BA, MA ketheibi lu du, mâ tew ra ga bam ze. Ndaikau lau problem za, pe gu talent ge pa tew ai lu mak lei ni. Pa tew ai lu makbe ziegene, pechu ze nta kau, heuge, wang di ta lei. Chine, nang i, anui aize, nang chu nta kau chang mak ra, Hera ne nang peireige azang â, nta kube kau azang â kemuibe ge bam lau. Heuze, tuai de ra sung. Kane Tingwang ne, ana, nang pui ne, nang peu ne, i ne, anui haimena ne, kaheguibe za. Pei ana ze, pelui i ze chîngchu lu ze, pei herua ge mina hangkat leader hangkat chang ze, pei mina chamcheibe kau mina hangkat chang ze. Pei mâ kedi ketie tew ze, pe ki lungge, pei ze, sui nta ze, zai ne, pe ki ge mâ kechibe hangkat pat ze, pei ze pe ki ge hesangme ne bua ze ncha ze, sam gene hera pa pa patbe ting ge ngkui ramme ne buabe gum ze, chigum ze pei lung lei, hebe anui puipeu, anui kechîngme, hera, anui ziemmena dage expect bam ze, si de de lei, kane anui chigumme lung ai mak lei tona. Kenu ge hera pa bang ling aibe, pa mak di tona, de kau tew a lau di tona, soi mak zing a chi a phai tu du de lei, replace de sing lei, azang bang a chai ra bi kau de lei ze, tuai tu lei. Kane, i ne naka nangnui zu rang a neibe. Pei hera pa ling ai dibe ze, anai ki keri hera pa ling ai dibe ze, pei pe malikpeu ne phai tu su lau. Kane pei ling aibe ze pei pehim chang la, pehim chang rabe za, anai puipeu ne i ne tew su dai lak lei, nang ne lei ze ran ai rabe lei, nang lei i him chang a tewbe lei, nang lei nang lai kaibe lei, nga mak ka lei, mak kai ne, kezei mak kabe lei, kane kanzeibe ge kibe ge tew lu ze tat zene. Hera ne lei ze, ana, nang tewchi lei, acheu lei. Nang pui nang peu ne lei a, ana gume tew lu kau, hege sie bam mu de lei. Hera mâ suage lei hege lu, ziemmena mâ suage lei hege lu, zene peram puipeume du, peitew, peisa kaibe peu tew gu de lei. Namai, sam gene Armstrong ne DC tewbe gum ze. Heuze haimena ne area ne tei chine azang du tei ma dau la lei lei. Chigume tew rabe za, aige kiname nangnui ntau ze bamme, nangnui peireige lamui de lei nui. Chiza anui ranbe runne tew dau la lei. Anui runne anui zu chi a, zene anui puipeu lei a, anui dege chi abe kat ze career guidance gu lui di na, anai name gu interest lei chi rabe lei. Heuzene pela leine ge chige hatau, hakau tew de. Ngking ai dime, seu ai dime, haimena reige pe hera ne hingnam mai da, kane sakeu sangbe ge samau sa suibe bam ze, haimena ne lunai lau, tew re ga.